بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Iri na Irkoy subhanahu wa ta'ala saabu, Irkoy kaŋ a hino da a gaabo ra, a ye ka kande iri, iri wane raadiyo boŋ. Raadiyo kaŋ boŋ iri ga doona ka kaa ka salaŋ iri wane addiina misey ra. Wo-din banda iri na salaatu daŋ annabi ga kaŋ ka ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wo-din banda iri na bora kulu fo da alsilaamataray fooyaŋo kaŋ ka ci assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah, hunkuna wo kaŋ boŋ iri ga ba iri ma care fongandi, nga no ka ci annabi hadiisa din kaŋ ga ne, la darara wa la dirara. Hadiisa din, a manci kala kaayida no, ciiti wane kaayida no, usuulu koyey do, alsilaamataray wane ciitey ra. Kaŋ ka ci, ni ma si boro fo dorandi. Wo-din banda, waati kaŋ bora na taali te ni se, ni ne ni ga taalo din bana. Ni na hay fo hasara, ni ne ni ga bana. To, ni ma si bisa wo kaŋ dumo a te ni se ga. Ni ga te ka bana, ni ma te ka bana wo kaŋ dumo a te ni se. Ma si bisa a ga. Nga se, da boro wo alboro no, ni ma gurjay dorandi, ma si fun ni do ka koy ni cala do. Da boro wo wayboro no, boro ma gurjay dorandi, ma si fun ni do ka koy ni cala do. Alboro hinka kaŋ yaŋ na care dorandi, i ma bay kaŋ Irkoy subhanahu wa taala ga n'i hã. Yaadin no wayboro hinka kaŋ yaŋ na care dorandi kaŋ manci nda cimi kulu, Irkoy subhanahu wa taala a ga n'i hã kayando hane, a ga ciiti i se. Nga se alsilaamataray sariya, a na borey ganji i ma care dorandi. Dorandey din go no Alkur'aana ra, dumi-dumi kaŋ Irkoy subhanahu wa taala na borey ganji a. Annabi sallallahu alayhi wa sallam sunna ra i go no kaŋ annabi sallallahu alayhi wa sallam na borey ganji dorandey din, borey m'i te care se. Kuma haggoy ni cala ma si maan doori, kaŋ manci nda cimi ra. Amma da cimo boŋ no ni go, wala cimo no ni go ga ci, wala cimo no ni go ga goy, boro yaŋ go no kaŋ se cimo din ciyaŋo si kaanu, wala cimo din goyo si kaanu, ngey din go ga di dorandi, wo-din bora no go ga di dorandi nga boŋ se. Zama laabo Irkoy wane. I ma Irkoy ciito salaŋ a ra, i ma Irkoy cimo salaŋ a ra, i ma goy da Irkoy cimo a ra. Wo-din, a manci boro fo dorandi no kala day boro kaŋ wangu. Amma borey da care anduɲɲa baafuna ra, borey ma care dorandi kaŋ manci nda cimi kulu. Wo-din no alsilaamataray ganji, nga no alsilaamataray si yadda nd'a. Nga se, iri ga salaŋ wo-din boŋ, wo kaŋ Irkoy subhanahu wa taala a dogonandi iri se. Dorandi jina, kaŋ alsilaamataray, a na alsilaamey ganji i ma care dorandi, nga ka ci almudaratu fil wasiya, care dorandiyaŋ wasiya ra. Waati kaŋ bora Irkoy na no alman, no buuyaŋ ka a se, a di alhaali ga kaŋ nga ga bu, kulu a ma ne nga buuyaŋ banda i ma te nga se nga almano ra, ya-cine filaana, goy hanno fo kaŋ nga ga du a sufura Alaahara. To, waati kaŋ a go ga waso din te, wo-din ra day a ma borey kaŋ yaŋ ga a tubuyaŋ dorandi. Bayray koyey ne, wal idraru fil wasiyati ala naw'ayn. Wasi ra, boro ma ni tubukoy dorandi, a go noonay hinka boŋ. النوع الأول أن يوصي لبعض الورثة بزيادة على فرضه الذي فرضه الله له، فيتضرر بقية الورثة. Dorandi kaŋ ga te wasi ra, noonay hinka din afa, nga ka ci bora ma wasi ka tubukoy afo se, ka ne i ma tonton a se a wane baa ga, kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala fay a se, bora ma ne i ma tonton a se a ba ga, kaŋ nooyaŋo din tubukoy cindey si du nooyaŋo din. Hala wo-din ma koy ka boro cindey kaŋ yaŋ ga tubu, kaŋ yaŋ mana du nooyaŋo din, a m'i dorandi. Sanda i ma ne, boro kaŋ a izey no ga a tubu. Kulu a ma di sanday nga ga bu, kulu a ma ne nga ize filaana, nga buuyaŋ banda, i m'a no nga almano ra ya-cine filaana. Kaŋ wo-din si tubo ra, wo-din banda mo bora ga ye ga tubu koyne. Wo-din manti kala doorandi no boro cindey se kaŋ yaŋ ga tubu, ize cindey se kaŋ yaŋ ga tubu, kaŋ yaŋ mana du nooyaŋo din, nga se alsilaamataray na ganji. Da binde boro kaŋ a ɲa-ka-fo-sinay no ga a tubu. Bora ɲa-ka-fo-sinay no ga a tubu, kulu bora ma ne nga buuyaŋ banda i ma nga ɲa-ka-fo-sin filaana no nga almano ra ya-cine. Kaŋ wo-din wo a si tubo ra, bora ga ye ga tubu koyne, hala ɲa-ka-fo-sin cindey ma di doorandi nda wo-din kaŋ yaŋ mana du nooyaŋo din. Wo-din se, alsilaamataray na doorando din ganji, boro ma si ni tubukoy doorandi nda wasi wane dumo. ولهذا قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله قد أعطى كل ذي حق حقه، فلا وصية لوارث. Nga sabbay se, Annabi ne, sallallahu alayhi wa sallam, tubu ra, alhakku koy kulu, Irkoy subhanahu wa ta'ala n'a no nga wane alhakko. Boro kulu kaŋ ga tubu, Irkoy n'a no a wane alhakko. Nga se, boro kulu kaŋ ni go ga bu alhaali ra, nga no bora go ni tubukoy ra, ni sinda fondo kaŋ ga ne, i m'a no ya-cine filaana ni almano ra, kaŋ wo-din si tubo ra, a hinne wane no, ni ma fe da tubukoy cindey wo. Wasi si no tubuko se. Boro kaŋ gonda ba tubuyaŋ ra, alhaalo kaŋ ra boro go ga bu mo, boro kulu si no kaŋ ga hin ka bora jajabu, ka ganji a ma tubu. Kulu ni ma nga hinne no waani ka fe da tubukoy cindey, way ni izey no kaŋ ga kwaasu ni ga, wala binde ni kayno no kaŋ ni ga ba, wala ni ma boro cindey biney hasar se, boro sinda fondo wo-din. Amma da a te kaŋ boro izo go ga goy boro banda, ni ize cindey si ga goy ni banda. Waati kaŋ buuyaŋ ka ni se, ni di kaŋ ni ga bu, ni ga hin ka wasi ka ne i m'a no a goyo wane alhakko. Zama ize cindey mana goy, nga wo goy. Imma ize cindey go ga goy ngey boŋ se wala mate. Ni m'a no a goyo alhakko, zama a taabi ni banda, nga gaabo kulu, ni goyo ra no a na daŋ, i jama wane mo no, ni m'a no a wane goyo alhakko, wo-din banda i ma tubu. Wo-din a goyo wane no. Manti wasi no, manti kaado no, kaŋ boro ne i m'a no. Wala binde ni ɲa-ka-fo-sinay no ga ni tubu, amma afo wo go ni banda. Ni banda no a na nga goyo kulu te, ni banda no a na nga taabo kulu te. To, i m'a no alhakku hala ba i ga tubu a goyo wane, wo-din a sinda taali, wo-din a goyo alhakku no. Kambu fa no, doorandi kaŋ ga te wasi do haray. الثاني, noonay hinkanta, أن يوصي بزيادة على الثلث لغير وارث فينقص حقوق الورثة. Noonay hinkanta nga ka ci, bora ma wasi da tontoni kaŋ ga bisa almano fayyaŋ hinza fa. Ba day boro no kaŋ a si bora tubu se. Ni boro no kaŋ a si ni tubukoy ra, amma ni ga ba ni ma hay fo hanno hanse a se. Ni buuyaŋ banda, i ma ni no a sufura. Kulu haya kaŋ ni ne i ma bora no din, wala goyo kaŋ ni ne i ma te ni se, boro ma ne i ma goy fo te ni se ni almano ra ni buuyaŋ banda. Jingaray cinayaŋ, day fansiyaŋ, hajjiyaŋ, wala haŋ kaŋ ga hima nd'ey. Da i koy ka laasaabu, to, kulu a ga bisa nooro kaŋ ga hin ka wo-din te, a ga bisa boro almano fayyaŋ hinza afa. Din manti kala doorandi no, zama wo-din a ga tubukoy doorandi. Zama boro ni wane almano din kaŋ i ga tubu, boro n'a zabu. Nga se, doorandi wo-din alsilaamataray na ganji. النبي صلى الله عليه وسلم إنما رخص بالوصية بالثلث. Annabi sallallahu alayhi wa sallam, a dogonandi no boro almano ra, boro ma wasi almano fayyaŋ hinza afa. A na boro no fondo wo-din, da ni di buuyaŋ ka ni ga, ni ma wasi ka ne i ma te ni almano se, ya-cine filaana, ya-cine filaana, amma ni bumbo i ma ka ni se. te ni se goy filaana, wala ka boro filaana no, kaŋ almano fayyaŋ hinza afa. Annabi sallallahu alayhi wa sallam a na boro no fondo wo-din. Fa aqalla, wala haŋ kaŋ si to fayyaŋ hinza afa. Amma a ma bisa almano fayyaŋ hinza afa, wo-din boro tubukoy no ni go ga doorandi. Fa qaala, day Annabi ne, as-sulusu, wa sulusu kasiir. Ni ma wasi da ni almano wane fayyaŋ hinza afa. Boro almano fayyaŋ hinza afa, iboobo no. Yaadin ga a ma wasi boro se. Da day boro ga ba ni buuyaŋ banda i ma hay fo hanse ni se ni almano ra, to kulu ni ma guna almano fayyaŋ hinza afa. Nga no ni gonda fondo kaŋ ga ne i ma goy te ni se a ra, wala i ma boro fo no a ra, ni buuyaŋ banda. Kaŋ wo-din a si tubukoy guna. Amma da a bisa fayyaŋ hinza afa, to wo-din kala da tubukoy yadda. Nga se, za boro baafuna ra, waati kaŋ ni gonda ni gaabo, ni almano mana te ni tubukoy wane, ni ma goy ni boŋ se, za saadin cine, haŋ kaŋ ga ni farhandi suba alkiyawma. Amma waati kaŋ boro koy ka muray, kaŋ ni di kaŋ buuyaŋ ga ka ni ga saadin cine, nga no ni ga ne i ma te ni almano ra ya-cine filaana, ni almano ra ya-cine filaana, wo-din manci ni wane no, kala day da fayyaŋ hinza afa no. Zama almano a te tubukoy wane ni buuyaŋ banda. Irkoy subhanahu wa ta'ala, waati kaŋ a kande bu wane sanni, Suratun Nisa, kaŋ a kande boro izey, mate kaŋ i ga fay i se, boro hayrayey, mate kaŋ i ga fay i se, boro wande wala bine wando no kurɲo, mate kaŋ i ga fay a se. Kulu a ne, wo-ne yaŋ kulu ga te no, min ba'di wasiyatin yusa biha aw dayn ghayra mudarin, wasiyatan min Allah, wallahu alimun halim. A ne wo-din kulu ga te no wasi banda kaŋ i ga wasi nd'a. Hari banda kaŋ bora wasay kaŋ bora te ka. Yaadin no garaw kaŋ i ga bora gana i na ka almano ra. Saadin cine no i ga tubo fay. Amma waso mo kaŋ i ga te gayra mudar, kaŋ manci wo kaŋ ga dorandi. Ka ci kaŋ manci a ma ne i ma tubuko fo no hay fo, kaŋ haya din si tubo ra, kaŋ a si cindey wo no, wala a ma ne i ma hay fo te nga se, kaŋ haya defanso ga bisa almano fayyaŋ hinza afa. A ma si te yaadin. Wo-din yaamaryaŋ no kaŋ fun Irkoy subhanahu wa ta'ala do. Irkoy subhanahu wa ta'ala koy no kaŋ gonda bayray, yaadin no koy no kaŋ ga suuru, a ga muɲa. Nga se, waati kaŋ boro bora a furo jine, nga ka ci boro bora bu, a jina kaŋ boro ga kookari nda, nga ka ci boro ma kookari nda alhakkey kaŋ ga almano di jina, hala ba a ga du ka to tubo ga. Manci boro kookaro ni bora bu, ni wo ma du day ka to almano do, ka dabari almano se, wala ka almano ŋwa, ni wane muraado ka ci wo-din, a ma si te yaadin, ni ma bakar bora kaŋ bu mo se. I jina, nga ka ci ma'unatu tajhiz. Bora a se soola wane defanso. Sanda da a te kaŋ bora ɲumayyaŋo din nooru no i ga ta. Wala bora kasancey din, zaarey kaŋ i ga kasance nda, da nooru no i ga ta. Wala ɲumayyaŋo da nooru no bora kaŋ ga ɲumay ga ta, waati kaŋ a borey bumbo, i si ga du fondo kaŋ ga ɲumayyaŋo te. Wo-din i ma ka almano ra jina. Wo-din yaŋ te, da i mana du boro kaŋ ga kay nd'a. Amma i ma te bora se bora almano ra, bora mo ma du nga almano nafa, nga no bisa. Amma han fooyaŋ ni ga ka gar bora almano ra, a mana kookari kulu te a baafuna ra. Yaadin no bora mana hay kulu hantum ka ne i ma goy nga se nga buuyaŋ banda nga almano ra, kaŋ se i ga ne wasi. Yaadin ga bora wo, a mana ne i ma hay kulu te nga se nga almano ra. A mana kookari fo te mo a baafuna ra. Yaadin ga, almano ma nafayaŋo, baani a fijiyaŋ misey kay, a fijiyaŋo misey, i ma ka a wane almano ra, nga no ga bisa, nga mo ma du nga almano nafa. A ma si te ba kasanca boro fo alman ra no a ga fun. A ɲumayyaŋo banando boro fo alman ra a ga fun. Ba a se soola banando boro fo alman ra a ga fun, nga wo yaadin ga almano ka a ga hawo. Tubukoy ma ka ka sambu. Waati din, الحقوق المتعلقة بعين التركة، كدين رهن وأرش جناية متعلقة برقبة العبد الجاني. Waato boro ma guna garawey kaŋ i ga hã. Garawo kaŋ i ga jina nd'a ka ci garaw kaŋ go nga nda boro fo game, kaŋ tolme go a ga. Nga ka ci alhakkey kaŋ ga deeje almano bumbo ga, almano zaato ga. Sanda garaw kaŋ go nga nda boro fo game, kaŋ i na jinay no garawo ma ga garanti. To, garawey din no i ga bana, i ma jinayey din kaŋ i no tolme din, i m'i yeeti ngey nangey ra. Yaadin no, da bora na taali fo te, hay fo te kaŋ i ga ne a ma bana, i ga a banandi haya ra, kaŋ mo taalo din nga no a ga guna, a si a baaba fu borey guna. Zama taaliyaŋ go no da boro n'i te, i ga a fay no boro baaba fu borey boŋ. Araŋ dumo alborey kulu no ga bana, araŋ baaba fuwo alborey kulu no ga bana. I ga a fay alborey boŋ. Taaliyaŋ go no yaadin no. Taaliyaŋ mo go no kaŋ bora almano bumbo ra no i g'i ka, a si boro fo guna. To, wo-din yaŋ i g'i ka jina almano ra. Koyne, i ma ye ka guna adduyun almursala, garawey kaŋ yaŋ go i taŋante yaŋ. Sawa'un kanat hazihi adduyun lillah aw li adamiyyin. Imma Irkoy garaw no, wala bine-adamayze fo garaw no. Garaw day kaŋ tolme si a ra, i mana jinay fo no ka te garanti garawo ma ga. Wala Irkoy garaw no kaŋ ka ci zakka no na almano di, bora mana zakka ka, jiiro bara almano ga, a mana zakka ka. To, garawey din kulu i m'i bana jina. Waati din alwasaya, i ma guna wasay. Da bora ne nga buuyaŋ banda, i ma hay fo te nga se, nga almano ra. Wala i ma boro fo no nga almano ra. Wo-din guna, hala a go no wala a si no. Da a go no, to, kulu i ma guna hala manti tubuko se no a ne i ma no. Hala bora kaŋ se a ne i ma te din, yalla tubuko no, a go tubukoyey ra wala a si i ra. Da a si tubukoyey ra, i ma te a se. Da a go tubukoyey ra, i ma a gaayi. I ma si a te, zama wo-din doorandi no. Yaadin no i ma ye ka guna haya kaŋ a ne i ma te din. Est-ce que da i na almano fay fayyaŋ hinza, fayyaŋ fa ga to ka te wala a si to? Da a ga to ka te, i ma te. Da a si to ka te, i ma tubukoyey hã hala i ga yadda wala i si yadda. Zama almano i wane no. Da i ne ngey ga yadda, i ma te. Da i ne ngey si yadda, i ma gaayi. I ma te wo kaŋ a wane suluso, almano fayyaŋ hinza ga hin ka te, wo kaŋ cindi i ma no tubukoyey se. Waati din no i ga du ka tubo te, kaŋ ka ci almano bumbo, wo kaŋ i ga a ma ce nd'a, kaŋ ka ci filaana wane tubo. Boro ma bakar ni buuka se, ni ma kay da alhakkey wo a buuyaŋ banda, kaŋ ga naŋ ni mo waati kaŋ a to ni ga, borey kaŋ yaŋ go baafunay ra, ngey mo i ma du ka bakar ni se. Hari banda kaŋ Irkoy subhanahu wa taala kande tubu sanni, mate kaŋ i ga tubo fay nd'a. A ye ka kande kaŋ i ga tubo din fay no hari banda kaŋ i na alhakkey ka almano ra. Yaadin no waso kaŋ boro ga te, kaŋ wo-din go alhakkey ra kaŋ i ga jin ka ka jina, hala ba i ga tubo te, boro ma haggoy i ma si doorandi te a ra ni tubukoyey se. Kulu Irkoy Taala ne wo-din banda: Tilka hududullah, wa man yuti Allaha wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha, wa dhalika al-fawz al-azim. Irkoy subhanahu wa taala ne, wo-din yaŋ din Irkoy hirray no. Boro kaŋ na boŋ dum Irkoy se, a na boŋ dum Irkoy diya se, a kay wo kaŋ a ci ga, wo kaŋ a ne a ma si te, a na nga boŋ gaayi a ga. To, Irkoy ga bora daŋ aljanna yaŋ ra, kaŋ goorey ga zuru aljanney din jadambisey d'i tuurey cire. Khalidina fiha, i ga duumi mo no aljanney din ra. Wa dhalika al-fawz al-azim, wo-din ka ci zaamuyaŋo kaŋ ga te ibeero. Da ni kay, ni na waso te mate kaŋ i ne, ni mana doorandi te a ra, to, kulu bora a ga furo aljanna. Wa man ya'si Allaha wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhilhu naran khalidan fiha wa lahu adhabun muhin. Amma boro kaŋ na Irkoy kuta, bora na Irkoy diya kuta, a na Irkoy hirray daaru, to, Irkoy ga a daŋ danji kaŋ a ga duumi mo no a ra. Yaadin no gurzugay dokkorante go bora se. Yaadin ga boro kaŋ ne nga wo, nga si kay Irkoy yaamaro ga, nga si kay Irkoy diya yaamaro ga, yaadin ga a ga te bora se doorandi, Irkoy subhanahu wa ta'ala a ma iri wa da wo-din. Wa minha, a go doorandi ga, kaŋ alsilaamataray na borey ganji i ma te care se, almudaratu fil ushrati azzawjiyya. Care doorandiyaŋ gorokasinay ra kaŋ ga te hiijay kasina hinka wane, kaŋ ga te hiijay ka sina hinka wane. Ɲa nda wande i ma care dorandi, Irkoy subhanahu wa ta'ala n'i ganja. Nin kaŋ ci kurɲo, i na ni ganji ni ma ni wando dorandi kaŋ manci nda cimi. Wando mo, i na ganji a ma kurɲo dorandi kaŋ manci nda cimi. Afo kulu kaŋ na afa dorandi, a ma bay kaŋ day manci a cimo boŋ no a go, to, Irkoy subhanahu wa ta'ala ga a hã. Irkoy subhanahu wa ta'ala ga a hã, Irkoy subhanahu wa ta'ala ga hanne ka a bana wo-din boŋ. Yaadin no, da boro cara wane boro dorandi, wo-din si cabe ni mo ni m'a dorandi. Zama da araŋ koy alaahara, i ga guna no afo kaŋ na afo dorandi, i ma ciiti a se a dorando boŋ. Yaadin ga, ba ni cala na ni dorandi, nin wo ma gurjay, ni ma si a dorandi. Zama wana no i ga ciiti ni se, i ma ciiti a se a wana. Amma da a na ni dorandi, ni mo ni na dorandi, araŋ kulu se no i ga ciiti. Se, boro ma haggoy, nin da ni wande, dorandi ma si fun ni do ka koy ni wande do. Waybora mo ma haggoy, dorandi ma si fun nga do ka koy nga wane kurɲo do. A go dorandey ra, ka muraja'ati zawjati al-mutallaqa min ghayri an takuna lahu ragbatun fiha, wa innama qasduhu habsuha hatta tusbiha la hiya zata zawjin wala mutallaqa. A go dorando ra, kaŋ ga te kurɲe nda wande game. Albora ma nga wando fay. A na fay, a sinda muraadu. Kala a ma to nangu kaŋ a idda ga ba ka ban. Kulu a ma di kaŋ da idda ban, alboro fo kaŋ ga ba a ra ga a hiiji. Kulu a ma di idda mana ban yaŋ, a ma koy ka yeeti, a sinda mo a muraadu. Ba a na yeeti mo, a ga a dorandi day no. A si hin ka muraado feeri, a ga a dorandi day no. To, wo-din dorandi no kaŋ alsilaamataray, a na alsilaamey ganja. Ni si ba bora, nin da a si hin ka goro baani, ni ma sallama a ma koy ka du boro kaŋ ga te a se. Ni mo ma koy ka du boro kaŋ ga te ni se. Wo no i ne. Amma ma si bora gaayi dorandi ma ga, da kayna ma ga. Alsilaamataray, a na wo-din ganji. Nga se Irkoy subhanahu wa ta'ala, a ne, fa amsikuhunna bi ma'rufin aw sarrihuhunna bi ma'ruf, wa la tumsikuhunna diraran li ta'tadu, wa man yaf'al dhalika faqad zalama nafsah. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, wayborey, araŋ ma n'i gaayi nda gomni, hiijay hanno, alhakku nooyaŋ. Wala binde da araŋ bay kaŋ wo-din si te, to, araŋ m'i taŋ nda gomni. Kaŋ manci nda kayna, araŋ ma i taŋ mo, da mate kaŋ sariya ne mo i boro taŋ nd'a. Koyne, boro ma si waybora gaayi dorandi se, ni ma dorandi se. Ni si a hiiji, ni si a fay. Ma si waybora gaayi wo-din se, hala ni ma koy ka haddi daaru a ga. Wa man yaf'al dhalika faqad zalama nafsah. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, boro kulu kaŋ ni ga bay kaŋ ni wayboro wo ni si ba r'a, ni si hin ka boriyandi a se, ni si hin ka alhakkey no, nga no ni go ga gaayi ka dorandi. To, Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, bora na nga boŋ toonye. Da a mana tuubi ka fun wo-din ga, a na nga boŋ toonye. Yaadin no boro ma bora fay, ni sinda muraadu, a idda ma ban, boro fooyaŋ ma ka ka ne ngey ga ba a ra. Ni ma haamay ka tun ka ne ni si yadda, ni ma koy i ma a no ni se, ni ma ye ka kand'a, koyne ni sinda muraadu kala day dorandi, kala day kayna, kala day wowi. Wo-din, da boro na te, boro na ni boŋ toonye. Yaadin ga, da ni si ba r'a, a taŋ, a ga du boro kaŋ ga ba r'a. Ni mo ga du boro kaŋ ni ga ba. Kaway, ma si bora gaayi, ka kayna, ka dorandi, ni ma ne ni si a hiiji, ni si a fay. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne Alkur'aana ra, wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dhalika in aradu islaha. Waati kaŋ wayboro kurɲo na fay, a go idda ra. To, Irkoy Taala ne, wa bu'ulatuhunna, wayborey kurɲey din, ahaqqu bi raddihinna, ngey no ga hagu i m'i wayborey yeeti, fi dhalika, idda din ra. Waati kaŋ waybora go idda ra, kurɲo gonda fondo a m'a yeeti. Baaba sinda fondo kaŋ ga ne nga si yadda, arme sinda fondo kaŋ ga ne nga si yadda, ize sinda fondo kaŋ ga ne nga si yadda. Kurɲo, a ga hin ka waybora yeeti, da idda mana ban hiijay zeena boŋ. Nga se, kurɲo bumbo kaŋ gonda fondo a ma waybora yeeti din, Irkoy subhanahu wa ta'ala ne a ga waybora yeeti no waati fo, in aradu islaha, waati kaŋ kurɲey boonu hanseyaŋ. Waati kaŋ ni boonu, ni ga ba araŋ ma hanse no, i na ni no fondo, ni ma waybora yeeti. Amma ni ma yeeti doorandi ma ga, kaŋ manci hanseyaŋ ma ga, kayna ma ga, ni ma bina hasara ma ga, ni ma alborey gaayi a ga ma ga. Wo-din boro sinda fondo kaŋ ga yeeti alhaalo din boŋ. Nga se, borey kaŋ yaŋ ga wayborey dabari, wayborey baabey, wayborey armey, wayborey dabari koyey, da i na waybora fay, waybora i m'a daŋ idda. Da i n'a daŋ idda, idda din ra, kurɲo ga ba a ga yeeti fandey kaŋ fayyaŋ fo no wala fayyaŋ hinkanta no. Da fayyaŋey mana to ihinza, a ga hin ka yeeti idda ra, kaŋ manci nda tirhaw, kaŋ manci nda nooru banayaŋ. A ba i ma faham wo-din se. I sinda fondo kaŋ bora ma ne nga ga nga wande yeeti idda ra, i ma ne ngey si yadda. Zama hiija mana fun, a mana fay, a go a wande. Da a bu idda din ra, kurɲo ga a tubu, da kurɲo bu, a ga a tubu. I ma faham wo-din se. Koyne, waati kaŋ i na boro bora fay, kaŋ ni bay kaŋ fayyaŋo tabbati, boro m'a daŋ idda. Da ni n'a daŋ idda, idda, kala idda ma ban. Da idda ban, saadin cine no boro gonda fondo kaŋ ga a hiijandi. Amma waati kaŋ a go idda ra, kurɲo hinne no gonda fondo a ma ka ka ne nga ga a yeeti. Amma ni sinda fondo kulu kaŋ ga yadda boro fo ma baakasinay daŋ a ga idda ra, ni ma yadda. Kala idda ma ban. Da idda ban ka ban, ba fayyaŋ fo no wala fayyaŋ hinkanta no, kaŋ idda ban ka ban, boro fo gonda fondo kaŋ ga ka ka ne nga ga ba, kurɲo mo gonda fondo kaŋ ga ka ka ne nga ga ba koyne. Da a ga ba kurɲo, i ga te hiijay nooru banayaŋ taji, tirhaw taji, i ma yeeti a se. Da a si ba ra, a ga sambu bora kaŋ a ga ba, zama a fatta hiija ra, za day kaŋ idda ban. Ni ga di boro fooyaŋ, waati kaŋ i n'i boro fay, kulu ngey wo bine no i ga a te, i ma ne ngey ma waasi ka hiijandi kurɲo bina ma hasara se. Ngey ma waasi ka hiijandi kurɲo ma bay kaŋ nga manci hay kulu se. Si ba waybora daŋ idda, i ma koy i ma hiijandi. Wala bine ba a go idda ra, i ga boroyaŋ ta kaŋ yaŋ ngey ga ba a ra, i ga borey din gaayi a se, kala idda ma ban i ma hiijandi se. I sinda fondo wo-din. Way ngey dukurey ma fun se. Wiiza dukuri wo boro si hin ka ka ni boŋ se. Da Irkoy faasu boro se, saadin cine no boro dukuro ga fun. Amma ni bumbo da ni ne ni ma faasu ni boŋ se, dukuro ga tonton day no. Se wo kaŋ go boro ga, hari banda kaŋ fayyaŋo tabbati, boro ma daŋ idda. Da idda ban, Irkoy subhanahu wa taala no ga kande a se boro kaŋ ga hiiji, kaŋ ni dukuro ga fun mo, zama Irkoy no ga faasu ni se saadin cine, za day kaŋ ni kay Irkoy subhanahu wa taala wane ciito ga. Ma faham wo-din se. Yaadin no a go kurɲe nda wande ma care dorandi ra, المضارة بالإيلاء، بأن يحلف على ترك وطء زوجته. Ka ci care dorandiyaŋ kaŋ ga te da kurɲo ma ze kaŋ wallahi nga wande nga si kani nda, nga si a fay mo. Wo-din dorandi no kaŋ alsilaamataray a na alsilaamey ganja. Bora ma ze kaŋ nga wande wo nga si kani nda. To, waati kaŋ bora ze kaŋ nga wande wo nga si kani nda, Irkoy subhanahu wa taala yaamar, i ma daŋ a se, i ma kar a se, handu 4 jandi. Sohõ za day kaŋ bora ze kaŋ nga wo, wallahi nga wande wo nga si kani nda, nga si a fay. Borey ma wo-din, za ciiti koyey, za i kwaara borey, i ga laasaabu a se no handu 4. I ga hangan handu taaco din ra. Sanno ka ci me ka koy handu 4. I ma hangan, hala day hala handu taaco ga kubay, a ne nga ga ba nga wande, nga ga ka a do. Nga ga ba nga wande, nga ga ye ka ka a ga. Yaadin no a na kaffaara koosu nga wane zeeyaŋo se. Zama zeeyaŋo kaŋ a te din, kala a ma kaffaara ka jina. A na kaffaara ka, a ka nga wande do, a ne nga ga ba a ra. To, wo-din no ga te a se tuubi. Hala handu taaca ga kubay, da a ye ka ka. A ma nga ze kaffaara ka, haŋ ka ci mate kaŋ Irkoy subhanahu wa taala ne Alkur'aana ra no. فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة. Waati kaŋ boro ze, zama a ze no kaŋ nga si marga nda nga wande, a mana ne lokaci filaana wala lokaci filaana, nga si marga nda day no a ne, nga si a taŋ mo. Taji no a ye ka ka. Hala handu taaca kubay a ye ka ka. Yaadin ga, zeyo din go a ga, kala a ma ze kaffaara din ka. Ze kaffaara mo, a ma miskiini 10 ŋwaayandi. A m'i no haŋ kaŋ g'i kungu, miskiini 10. Wala binde a ma miskiini 10 bankaaray, da alboro yaŋ no jabba-jabba kala ngey boro 10. A ma afo kulu no jabba fo, alboro 10. Da wayboro yaŋ no jabba fo da bangum, jabba fo da bangum, ngey mo ngey boro 10. Yaadin no, aw tahriru raqaba, wala binde bora ma tam burcin. Alsilaamataray tam bora ma burcin, nga ya iri si du a iri laabey ra. To, nga no a ne, da bora mana du wo yaŋ kulu, saadin cine bora ma meehaw jirbi 3. To, yaadin ga a zayyaŋo kaŋ a te taalo wo funa ga no, da a na hayey ra afo te. To, sohõ a ma ye ga ka waybora ga, a yadda kaŋ nga ga kani nda a kayto kulu, wo-din ga te a se tuubi. Amma wa in istamarra ala yaminihi wa lam yata' zawjatahu hatta madat arba'atu ashhur, alzamahu al-hakim imma bir-ruju'i ila wat'i zawjatihi wa at-takfir an yaminihi wa imma bit-talaq. Sohõ hala day a mana ye ka ka waybora ga, kala handi taaco kubay cap. Zayyaŋo ga koy handi taaci. To, sohõ kay, da waybora na sanno sambu konda alkaali do, ciitikwa do, to, sohõ kay, i ga kurɲo ce ka tilasandi. Imma a ma koy ka kanandi nga wande ka te a se kurɲe, a ma nga zeewo mo kaŋ a te, a ma kafaara ka, a ma kafaara koosu. Bine a ma wo-din te, wala binde da a si wo-din te, a ma waybora fay. Sinda fondo kaŋ ga bisa handu taaci, a gonda waybora muraadu, a si a muraado feeri, a ma ne ma gungu wande, a sinda fondo wo-din. I ga a tilasandi nda wo-din. Wa dhalika li izalati darar ani zawja. Ifo sabbay se i ga wo-din te? I ma du ka dorondo waasu ka ka waybora ga sabbay se, waybora dorondo kaŋ a go ga di din sabbay se. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, lilladhina yu'luna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur. A go borey din se, kaŋ yaŋ ga ze ka ne ngey si kanandi ngey wandey. Dugunjiyaŋ kaŋ i ga te i se handu taaci, ka di hala i ga tun ngey sanno boŋ, wala i si tun ngey sanno boŋ. Da i tun ngey sanno boŋ kay, zeeyaŋo kaŋ bora te, bora ma kafaara ka, a ma ye nga wande ga. Da a mana tun nga sanno boŋ kala handu taaci, to, kulu i ga a tilasandi, imma a ma ye ka ka waybora ga ka te a se kurɲe wala a ma a fay. Nga no a ne, fa in fa'u, fa inna Allaha ghafurur rahim. Da i ye ka ka hala handu taaco ga kubay, Irkoy subhanahu wa ta'ala ga yaafa ga suuji, amma ze kafaara, bora ma ka. Wa in azamu talaqa fa inna Allaha sami'un alim. Amma da i anniya kaŋ ngey ga waybora fay no, Irkoy ga ma, a ga bay. Nga ka ci da bora ne nga wo kay nga si yadda. Nga si yadda, nga si a fay, nga si a yeeji. To, i si yadda handu taaco ma bisa, kala day a ma fay. Irkoy ga ma, Irkoy ga bay. Yaadin no a go dorandi kaŋ ga te kurɲe nda wande game, an yutila zawju as-safara min ghayri uzrin, wa tatlubu imra'atuhu qudumahu fa ya'ba. A go dorandi kaŋ ga te kurɲe nda wande game ra, kurɲo ma naaru ka koy nangu fo ka naarimay kuukandi no haray. Kaŋ manci nda tilas kulu no go ga a gaayi no-din, a go ga wangu day no ka ka waybora do. Waybora ma ne a ma ka hu nga do, a ma ne nga si ka mo. To, sohõ i ga guna, wayboro kaŋ kurɲo naaru ka di ka naŋ. Kurɲo go ga wangu ka ka, waybora ga ba mo kurɲo ma ka, kurɲo wangu ka ka. To, da waybora, a di kaŋ nga ga yadda nda nga kurɲe fundey baayo, wo-din nga no a ga guna, a alhakku no. Amma da waybora ne nga wo nga si yadda, imma a ma ka, wala a ma nga fay. To, sohõ kay, i ga ciiti waybora se. Wa hukmuhu an yuhmala sittata ashhur. Fa in aba al-quduma ba'da mudiyyiha, fa inna al-hakima yufarriqu baynahu wa bayna zawjatihi idha talabat dhalika daf'an lid-darari anha. Sohõ yaadin ga ciitikwa, za day kaŋ waybora ne nga wo nga si yadda nga kurɲe si nga do, nga ma goro a se wande mo, nga ga ba boro kaŋ nga nda a ga goro hiijay goray, nga ga ba nga ma du ize yaŋ, nga wo nga si yadda day, imma a ma nga fay wala a ma ka nga do. To, ciitikwa ga daŋ handu 6 ka ci, ga ci kurɲo se. Ni wande kaŋ ni di ka naŋ, ni wande no, ne ka koy handu 6 da ni ka. Da handu iddo to ni mana ka, to, iri go ga a fay. Kurɲo ma faham da wo-din. Waati din i ma fay nd'a. Kurɲo wangu ka ka, handu iddo mo bisa, to, ciitikwa ga waybora fay, waybora ma furo idda. Da idda ban, da a du boro kaŋ ga ba a ra, a ma hiiji. Amma wo-ne kulu ga te no hari banda kaŋ waybora bumbo na wo-din ceeci. Da waybora di nga ga hin suuru, wo-din waybora alhakku no, a di nga ga hin suuru. Amma da a ne nga si hin suuru, alsilaamataray ganji i ma care dorandi, yaadin ga i ga a fay da alhaalo wo. Amma Manti waybora wane baabo, wala bine waybora wane armo, ngey no koy wane laasaabu ngey boŋ ga. I ne way, zama a mana ka wando do se ngey ga a fay. Hã, ciitikwa, bora kaŋ ga ciiti batama ra, nga no ga wo te. Boro fooyaŋ go no kaŋ yaŋ da i naaru, i ga bay nangu kaŋ i go, i si ba ci i se kaŋ i ga wandey hiijandi. Yaadin mana te, koyne mo ciiti go no kurɲo din nga nda waybora din borey game. Alaahara i ga ciiti wo-din boŋ. Nga se ciitikwa do no i ga sanno sambu ka koy. Da ni di wo-din i go ga a te ni boro se, bora kaŋ ga ciiti batama ra, a do no i ga ciito sambu ka koy. Nga no ga kay wo-din ra, bora kulu go ga bay haŋ kaŋ go ga te, a ma te yaadin. Manti boro no ga wo-din te nugu-nugu ni windo ra, nin da ni faamiyo hinne game. Irkoy subhanahu wa taala ma iri fahamandi. Yaadin no a go dorandey ra kaŋ alsilaamataray a na borey ganji, almudaratu fi tarbiyatil awlad. Ɲa nda wande ma care dorandi izey wane biirima ra. Almudaratu fi rida'i, sanda i ma care dorandi naanandiyaŋo ciine ra. Mate kaŋ waybora go boro wande, hakku no ni wane a ga a ma ni izey naanandi, kaŋ manti ni ma hay kulu bana a se, kaŋ manti i ma ne a ga ni gana alhakku fo kaŋ ni ga bana a se, kala day kurɲe nda wandetaray alhakko. Waati kaŋ a go ni wandetara ra. Amma waati kaŋ ni na fay, si ni wandetara ra, to, hino kay alhakko wo-din ga fun a ga. To, nga no i ne, baabu nga nda ɲaŋo din, i ma si care dorandi zankey biirima ciine ra. Fa idrarul walidati bi waladiha an yunza'a waladuha minha min ajli al-idrari biha. Waybora dorandi nda izo alhaalo din ra, nga ka ci waybora ize kayna kaŋ a go ga naanandi. Albora ma ne kaŋ se nga na waybora fay se, wallahi izo a si dira nd'a. Waybora ga ba nga ma nga izo gaayi ka naanandi ka biiri. Ne wallahi a si dira nd'a. A ma ta a ga da gaabi ka ne nga ga koy ceeci a se boro fo kaŋ ga a naanandi, wala a bu nga zankatara ra, a ma ne nga ma ta waybora ga da gaabi. To, wo-din, a manti kala dorandi no waybora se, nga se alsilaamataray a na wo-din ganji. Wa idraru almawludi lahu bi waladi an ta'ba ummuhu an turdi'ahu liyatakallafa al-abu talaba al-maradi' wal murabbiyat lahu min ghayriha. Amma i ma baabo dorandi nda izo, nga ci waybora ize kayna kaŋ a go ga naanandi, a ma ne zama se albora na nga fay se, a ma izo gisi a se ka dira ka naŋ. To, nga ma bina hasara si nga ma dorandi ma ga. A ma di ka naŋ, kala albora ma nga boŋ tilasandi ka ceeci naanandikoyaŋ kociya se, wala boroyaŋ kaŋ ga kociya biiri, wayboro fo do kaŋ manti wayboro wo-din. Wo-din manti kala dorandi no kaŋ ga koy albora ga, nga se alsilaamataray na waybora ganji a ma albora dorandi nda wo-din. Izo da a tun, Irkoy no ga bay boro kaŋ a ga nafa i ra. A ga hin ga te baabo, ba a haggoy nd'a kala a beeri. Da a beeri, ɲaŋo hinne a ga nafa, a ga hin ga te yaadin. A ga hin ga te baabo wo ga bu, baabo si no mo. Ni di, yaadin ga ɲaŋo no ga du nafa. Nga se boro si bay, boro izo, nin no a ga nafa wala baabo. Nga se afo kulu ma kay da nga alhakko kociya ciine ra, kociya ma du ga te albarkante, a ma du ga te lakkalkooni. Yaadin ga dorandey wo, dorandiyaŋ no kaŋ alsilaamataray na borey ganjey, iri ma faham wo-din se. Yaadin no, wa minha, a go dorandey din ra, almudaratu bil madini almu'sir alladhi amara Allahu bi inzari ila maysara aw ifa'ihi min ad-dayn. A go care dorando ga kaŋ alsilaamataray na alsilaamey ganji, nga ka ci boro ma bora garaw. Bora sinda hina kaŋ ga bana. Kaŋ bora sinda hina kaŋ ga bana, wo kaŋ Irkoy na boro yaamar nd'a ka ci, waajibi no ni ga, ni ma du gunji kala a ma du. Wala binde, ni ma yaafa a se da ni di. Wo kaŋ ga waajibi day ka ci, ni ma du gunji kala a ma du kay. Amma ni ma yaafa a se yaŋo, za kaŋ a sinda hina, ni ma ne, to, ay yaafa ni se za day kaŋ ni sinda hina, wo-din no bisa. Amma da ni si hin ka yaafa a se, to, waajibi no ni ma du gunji kala day a ma du. Fanna day kaŋ a sinda no. Day boro ma ka ka boro wo dorandi. Ni ga toori-toori, ni ga za ka kay, ni ga di ka daabu, ni ga ceeci i ma dorandi. Se ni ga gana garaw, ni ga bay mo a sinda. Wo-din dorandi no kaŋ alsilaamataray a na alsilaamey ganja. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, wa in kana zu usratin fa naziratun ila maysara, wa an tasaddaqu khayrun lakum in kuntum ta'lamun. Irkoy subhanahu wa taala ne, da boro ga bora hã garaw, nga no bora te sanday koy, to, a ga waajibi ni ga ni ma du gunji kala a ma du dogonay ka ban ni se. Ni sinda fondo kaŋ ga ne ni ga a doorandi, ni ga bay mo a sinda, ni ga a di ka daabu way a boro fo ma ka ka bana a se ma ga, ni ga bay mo bumbo sinda. Ni sinda fondo wo-din. Amma wa an tasaddaqu khayrun lakum. Araŋ ma sarga bora ga, ma ne za day kaŋ ni sinda hina, ay yaafa ni se, wo-din bisa araŋ se. Amma manti waajibi no. Waajibo ga ci ni ma bora du gunji kala a ma du. Za day araŋ ga bay doŋ, yaadin no araŋ ga te, araŋ ga sarga bora ga no, za day kaŋ a sinda hina. Da ni si sarga, to, a ga waajibi ni ga, ni ma du gunji kala day a ma du. Yaadin ga, fala tajuzu mutalabatuhu wala habsuhu ma dama mu'siran, kama la yajuzu an yudara al-madinu al-wajid bid-dayin fima talabahu min qada'i haqqi. Hala day ni na bora garaw hari, nga no a sinda hina, hakiikatan ni ga bay a sinda hina, to a si halal ni ma ne ni ga koy ka za ka kay ka ne a ma ban ni se, wala ni ga di ka gaayi ka daabu, kala borey ma ka ka bana, ni sinda fondo wo-din. Fanna day kaŋ ni ga bay kaŋ a sinda nga boŋ wane. Sanda mate kaŋ nin mo kaŋ i garaw, a si halal ni se, da day ni gonda hina kaŋ ga garawo bana, ni ga hin ka du ka garawo bana, ni sinda fondo kulu kaŋ ga ne ni si garaw waano bana, a ka gar garaw koyo na garawo ceeci ni ga, ni ma bana mo. Ni sinda fondo wo-din. Da ni na te ni mo, ni na doorandiyaŋ te kaŋ ga te tooɲa wane, kaŋ alsilaamataray ra a ga harram, Irkoy subhanahu wa ta'ala a ga ni di nd'a. Nga se i ga ne, dayyul wajidi zulmun. Sanda boro kulu kaŋ i na ni garaw, amma ni gonda haŋ kaŋ ga garawo bana, kulu ni ma du gunji, ni ma ne ni si garawo bana. Wo-din manti kala tooɲa no. To, bora tooɲa no. Yaadin ga kambe hinka kulu, za nin kaŋ na bora garaw ma haggoy, za nin kaŋ i garaw ni ma haggoy. Bora kaŋ na bora garaw, a haggoyyaŋo nga ka ci a ma ceeci ka bay, est-ce que boro gonda hina, a mana bana ay se no? A gonda hina, a wangu ka bana ay se no? Da a gonda hina, a ne nga si bana, bora gonda fondo, a ma koy hino do, i ma di, kala a ma garawo bana. Za day kaŋ a gonda hina, a wangu ka bana. Da a sinda hina no, to, a ma faham kaŋ a ga waajibi nga ga nga ma du gunji kala a ma du. A sinda fondo kaŋ ga za ka kay, kaŋ ga ne nga si ta a ma fulanzam borey ra, kaŋ ga ne nga ga di ka daabu kala boro fo ma ka ka bana a se, a sinda fondo wo-din. Nga mo kaŋ i go ga garaw, a ma haggoy nga mo. Nga ka ci a ma guna, hala day a ga hin ka du ka garawo bana. Kulu da garaw koono ceeci a ma bana nga se, a ma gurjay ka bana. Da a wangu ka bana mo, to a ga bay kaŋ a burcintara ga halal i ma kayna, kala a ma garaw waano bana. Yaadin ga doorandi no wo-din, nga sabbay se alsilaamataray, a na alsilaamey ganja. Yaadin no, wa minha, a go doorando ra kaŋ alsilaamataray, a na alsilaamey ganji i ma care doorandi da bay'ul mudtar. Bi an yadtarra al-faqiru ila shira'i sil'atin fatuba'u alayhi bi ghabnin fahishin. Aw yadtarra ila bay'i sil'a fatushtara minhu bi rakhsin kasir. Annabi boro kaŋ se i ga ne al-mudtar, nga ka ci boro kaŋ daruuru du a, tilas du a. To, boro wo, tilas du a kaŋ doole no a ma jinay filaana day, a si du a mo nangu kulu kala day boro do. Kaŋ se ni ga bay doole no a ma day sabbay se, ni do mo no a go. Kulu ni ma koy ka nooru beeri dake a boŋ. Ni ga bay kaŋ da manti tilaso din kaŋ go a banda, a si a day yaadin, ni ma neera a se yaadin. Bumbo mo ga day doole wo-din ma ga. Wo-din manti kala doorandi no kaŋ alsilaamataray, a na alsilaamey ganja. Da ni na te, ni ma bay kaŋ ni cara ga ni gana alhakku. Wala binde, tilas fo no ka a boŋ, i go ga a tilasandi ka ne doole kala a ma garaw bana, wala hay fo day kaŋ doole no kala a ma nga jina neera kaŋ a ga ba a ra. A ga ba nga jina, a mana tun a neera se, amma tilaso se a go ga a neera. To day, i gonda hina kulu ni ma ka ka jina hã hala bora. Haŋ kaŋ 1000 no i ga a neera, ni ga bay kaŋ a valeur 1000 wo boro ga du a day no. Kulu zama se tilas go a banda se, ni ma ne kala a ma neera ni se 200. Da nin no, ni ga bay kaŋ wo-din tooɲe no. Da nin no, ni ga bay kaŋ ni si ba wo-din. Da ni si hin ka gaakasinay, ka ne feeri ni jina, za day kaŋ ni mana tun a neera se, ay ga ni garaw, waati kaŋ ni du, ni ma bana ay se, ni si hin ka wo-din te. Ni si hin ka no, ta ka koy ka ni muraado feeri, ni ma feeri ni jina kaŋ muraado go ni se. Da ni si hin ka wo-din te, to, kulu ni ma jina day a valeur. Si di kaŋ zama se doole no kala a ma neera, ni ma koy ka hã hala ganda, ka jina ta ka no nooru kayna. Ni ga bay mo kaŋ da manti tilaso kaŋ go a banda, a si jina neera yaadin. Alsilaamey ma bakar care se. Irkoy subhanahu wa taala mana ne kala Alkur'aana ra: "Wala tansawul fadla baynakum, inna Allaha bima ta'maluna basir." Araŋ ma si dinya baga caraw araŋ nda care game. Araŋ ma care nafa. Araŋ ma si dinya care. Araŋ ma si dinya care baga caraw. Araŋ ma care gaakasinay. Araŋ ma si care dokkoray. Araŋ ma si sandandi care ga yaadin cine. Irkoy diya ne, sallallahu alayhi wa sallam: "In kana indaka khayrun ta'udu bihi ala akhik, wa illa fala tazidannahu halakan ila halaki." Nin wo tilas ka ni ɲa fo sina ga. Ni sinda gomni fo kaŋ ni ga a no. Ni gomno, ni si yadda a ma fun ni do ka koy a do, ka a gaakasinay. Kaŋ ni si wo-din te, to, ma si tonton a se halaci ka koy a wane halaciyo ga. Baani, a jina kaŋ a go ga neera tilaso boŋ, jina day a baaleero. Kaŋ ga naŋ ni mo, da wo-din dumi ka ni ga, ni ma du boro kaŋ ga wo-din dumo te ni se. Zama manti boro ma di hunkuna ni gonda hina, kaŋ haŋ kaŋ se ni tun kulu ni ga hin ka te, nga no ga cabe kaŋ a ga duumi. A'a. Ni soobay ga borey kayna i wane sandayey se. Wallahi, ni mo da ni mana haggoy hala ni ga bu, Irkoy subhanahu wa taala ga kande ni ga sanday, kala ni ma taba dooro kaŋ go a ra. Se, da hay fo ka ni ɲa fo sina ga, ma si miila hala a si hin ka ka ni ga ni mo, ba day kaŋ ni go ga di ni gonda hina. Se, iri ma si care alman ta yaadin. Da ni si bora gaakasinay, muraadu ka a ga, a gaakasinay, a gaakasina ka ci, ni ma jina day nda jina baaleero. Irkoy subhanahu wa taala ma iri fahamandi. وقد سئل أحمد بن حنبل عن بيع المضطر ما معناه، فقال: يجيئك وهو محتاج فتبيعه ما يساوي 10 ب20. Na Ahmad bun Hanbali hã, i ne, bay'ul mudtar, boro kaŋ daruuru du neera kaŋ alsilaamataray ganji boro ma te bora se, mate no ka ci a maana? A ne nga ka ci sanda bora ma ka, bora gonda muraadu kaŋ doole no a ma jina day, wala doole no a ma jina neera. Ni ma neera a se haŋ kaŋ ga du a sanda dala 10, ni ma neera a se dala 20. Tilaso mo se day no, bumbo ga bay. Tilaso kaŋ ka a ga ma ga. Di? Wala a gonda jinay kaŋ a go ga neera, kaŋ doŋ 20 no i ga a neera. Kulu ni ma hã a ga dala 10. Zama se ni go ga di tilaso go a banda, doole a ga a neera se. Ni ma miila ni du hay fo. Ba ni koy ka gaayi, a si te ni se nafa. A si te ni se nafa. A ga hin ga te mo, ni almano ra hari ma hasara kaŋ ga bisa wo-din. Wo-din ma ga, kaŋ ni ɲa fo sina bine hasara ma ga, ni na jina ta alhaali ga kaŋ ni ga bay kaŋ, wallahi, da nin no ni ga ma a dooro. Irkoy subhanahu wa ta'ala a ma naŋ iri ma faham. Yaadin no, wa minha, a go doorandey ga, ad-dararu fi majalil ibadat. Doorandi kaŋ borey ga te care se ibaadey nangey ra, sanda ibaada harey ra. Sanda i ma ne, waati kaŋ jingaray fo ne, ay bukaata koy jingaray fo ga i ma cina, alhamdulillah. Waati kaŋ i ma ne alfaga filaana go ga cawandi neewo, borey bukaata koy cawandiyaŋ fo mo ga, ka ci boro fo mo ma ka ka cawandiyaŋ feeri kaŋ manci bora din wana ma ga, wo-din wo alhamdulillah. Waati kaŋ boro go ga waazu batama filaana ra, day bukaata koy i ma waazu fo mo feeri batama ra, kaŋ manci nda boro hindiyaŋ kokayaŋ ma ga, wo-din mo, alhamdulillah. Amma waati kulu kaŋ i ne jingaray ne, kulu boro fo mo ka ka jingaray fo sinji a jare ga, wo kaŋ go a do ga ci nga ma jingara din borey ta ka ye nga jingara ra, wo-din da boro na bay, boro ma si bora gaakasinay a boŋ, ma si jingar bora jingara ra. Yaadin no waati kaŋ i ne alfaga filaana ne a go ga cawandi batama filaana ra, kulu boro fo mo ka ka cawandiyaŋ te a jare ga, kaŋ mo a bangay ni se kaŋ haŋ kaŋ se a na te day nga boro taalibey ta ka ye nga do, nga ka ci a muraado. Wo-din se ma fay da bora da nga wane majalisa ma soobay. Fitina wane no, albarka si a banda. Yaadin no da i ne boro filaana go ga waazu batama filaana ra, kulu boro fo mo ka ka waazo feeri a wane lokaco boŋ, batama folloŋka ra, kaŋ a bangay ni se mo kaŋ a na te, borey taayaŋ ma ga no a na te, wo-din mo ni ma ni boŋ gaayi bora ga, wo-din manci kala doorandi wane no. Sanda mate kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, والذين اتخذوا مسجدا ضرارا wa kufran wa tafriqan bayna al-mu'minin wa irsadan liman haraba Allaha wa rasulahu min qabl, wa layahlifunna in aradna illa al-husna, wallahu yashhadu innahum lakadhibun, la taqum fihi abada. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, borey kaŋ na jingaray di doorandi maa ga, ngey ma boro fooyaŋ doorandi maa ga, da cafataray gaakasinay maa ga, da ngey ma alsilaamey fay maa ga, i ma du ka boro kaŋ go ga Irkoy tangam, a go ga Irkoy diya tangam, ngey ma du ka gumandi ngey jingara ra maa ga, za gayyaŋ. Wallahi mo, borey din dumey, boro kulu kaŋ wo-din dumo no bora te, kulu ni ga ka gar bora ga zay no kaŋ wallahi ngey wo hari hanno day no ngey boonu, Irkoy ga seeda mo kaŋ i ga taali no. Nin annabi, la taqum fihi abadan, jingara din dumo ni ma si kay a ra ka ne ni ga jingar hala abada. To, wo Abu Amir Ar-Rahib ciine ra no hayo wo zumbu, kaŋ a manti kala coociize no, za jaahiltaray waate, za alsilaamataray mana ka. To, kaŋ annabi ka, sallallahu alayhi wa sallam, a kande alsilaamataray, borey na annabi gana. Kulu a na annabi ibattaray, zama a di sanda nga koytara no annabi ta nga ga. Nga se a ne, nga si di boro kulu kaŋ go ga annabi wangu, kala day nga ma bora gana ka annabi wangu. To, waato kaŋ Hunayni wango te, annabi a na Hawaziney ceeri. Hunayni borey annabi hinay. Annabi hinay, kulu a dira ka koy Sham. To, kulu a donton munafiqey do kaŋ yaŋ go Madina, kuba jingara kaŋ go Madina, i ma jingaray fo cine jingara din jarga, kuba jingara jarga, i ma du ka kuba jingara borey ta. Koyne da nga ka nga ma du ka zumbu a ra. Ngey ma du ka dabari zaari te annabi se, nga kande sooje yaŋ Rumancey ra, ka annabi wangu. Binde i na jingara cina, annabi wo miila gomni se i na cina. A miila hala sanda day, ngey gaakasinay se day no i na cina. Ka annabi do, i ne annabi se ngey na jingaray cina, kaŋ ngey ga ba waati kaŋ beena go ga te hari, borey kaŋ si du ka ka kuba jingara do, i ma jingar noodin. Koyne, borey kaŋ yaŋ gonda dottijitaray, i ma du ka jingar noodin, koyne ngey ma du ka yulwandi day, da jingaray ba, jingaro ga dogon borey se, i soobay day kaŋ sanni yaŋ salaŋ. Annabi miila gomni no. Annabi tun ka nga bankaaray sambu ka ne nga ma daŋ, ka koy ka jingar i se, ka sintin ka jingar i se jingara ra. A no malayka Jibril ka ka ci annabi se i anniya kaŋ boŋ i na jingara cina. Waati din, Irkoy ne a se a ma si koy a ra ka jingar hala abada. A na boro yaŋ yaamar i ma koy i na jingara ceeri i na ton. Zama doorandi jingaray no, manti Irkoy se jingaray no. To, wo ciine ra no aya zumbu, amma bayraykoyey ga daliili nda hay kulu kaŋ ibaada hari no, kaŋ ni ka ka te, ni ma ni cala doorandi maa ga, ni ma ni cala borey ta maa ga, i ga daliili nda a boŋ. Yaadin no, a go doorandey ra kaŋ alsilaamataray ganji borey ma te care se, nga ka ci, an yabi'a ba'duhum ala bay'i ba'din. Cindo ma neera cindo neera boŋ. Aw yasum ala sawmi. Aw yakhtub ala khitbati. Boro ma neera ni ɲa ka fo sina neera boŋ. Wo araŋ teeburey no care jarga, wala araŋ faadey no care jarga, araŋ ga neera day care jarga. Boro du boro kaŋ ka ka jinay hã a do. Nga nda bora i te habu, sohõ a cine nooro banyaŋo. Kulu ni ma ka ka caraw-caraw ka ne bora se, ni wo, sanda i ma ne, 1000 no, daykwa yadda kaŋ nga ga day. A cindi day banyaŋo. Kulu ni ma ka ka ne, a ma ka ni wane ga neera se 500. Ni ma kiliyaŋo ta wo-din ga, wo-din care doorandi no kaŋ alsilaamataray a na borey ganji. Wala binde, bora, a di jinay kaŋ a ga ba, a go ga jina hayci nga ma jina day. Na, nga nda bora waafaku kaŋ nga ga neera se 500. Go ceeci nga ma jina day, kulu ni ma ka ka cabe kaŋ ni gonda alman. Ni ma ka ka ne bora se, to, ay wo ga day 1000. Ni ma jina ta a ga din nooro, wala ni ma ka ka bortaray daŋ, zama se ni nda bora din ga te boro maano, ni ma bortaray daŋ ka jina din ta a ga. Ni ma tonton a nooro boŋ, ka cabe a se ni gonda hina ka jina din ta a ga. A go a ra, bora go ga nga faadi louer. Nooro kaŋ a go ga louer, ni ma koy ka dake a boŋ, ka faado ta a ga. Kaŋ day za bora go a ra. Wala binde, bora gonda nga fu kaŋ ra a go ga bana kayna, ni ma koy, ni ma nooru dake a boŋ ka fuwo ta a ga. Da borey soobay ka wo-din te, i soobay ka wo-din te, a ga to nangu kaŋ bora kulu si hin ka fuwey sambu, i si hin ka faadey sambu koyne. doorandi no wo-din kaŋ alsilaamataray a na alsilaamey ganja. Wala binde boro ma hay cine ɲa fo sina hay cwo boŋ mate kaŋ ni n'a ci nd'a, no ni ma dake a boŋ ka jina ta a ga, wala ni ma ceeci hiijay, a wane hiijay ceeco boŋ. Ka a di wayboro kaŋ a ga ba, nga nda waybora waafaku, nga nda waybora borey waafaku. I gonda anniya, i tu a se, nga ga hiijandi a se. Kulu ni ma ka ka nooru beeri dake a boŋ. I ma waybora no ni se, ni nooru beero kaŋ ni dake ni ɲa fo sina boŋ ma ga. Wo-din mo doorandi no kaŋ alsilaamataray a na alsilaamey ganja. Amma waati kaŋ bora nga nda daykwa mana waafaku, bora kaŋ koy ga ceeci waybora ga nga ma hiiji, nga nd'ey mana waafaku, wo-din ni ga hin ga koy. Ba wo-din ga i ne boro ma ni boŋ gaayi, nga no bisa, hala ni cala ma fatta jina, ga ni ma furo. Amma za day kaŋ i mana tu care se, ni ga hin ga koy. Amma da i ban ga tu care se, ni sinda fondo kaŋ ga ne ni ma koy ga nooru daŋ ga bora wo kaŋ a ceeci din ta a ga, wala binde da neera no, ni ma koy ga faalandi bora cire, ga bora kiliyaŋo ta a ga. Boro sinda fondo wo-din. Insha Allah, ne no i cabe kaŋ iri lokaco to. Nangu kaŋ iri du day-day, Irkoy ma iri no sufura, a ma naŋ iri ma nafa nd'a. Nangu kaŋ iri hatta, Irkoy subhanahu wa ta'ala a ma iri yaafa nd'a. Doorandey kaŋ borey ga te care se, kaŋ alsilaamataray na doorandey din ganji, i ga ba, i go ga koy. Da Irkoy subhanahu wa ta'ala na iri no lokaci fo, insha Allah, iri ga dabu i ga, hala boro ma du ka ni boŋ batu, ni ma si ni cala doorandi. Zama meeri wo, nin kaŋ mana bay, ni ga kaŋ a ra day no. Sanda mate kaŋ gomni, boro kaŋ mana bay, bora si hin ka goy. Yaadin ga a kulu bayray boŋ no a ga dira. Da ni ga ba ni ma ni boŋ burcin, ni ma ni boŋ hallasi, a si te kala day da ni faham. Da ni ga ba ni ma gomni goy, a si te kala day da ni faham. Yaadin ga borey ma deede care se, i ma du ga faham. Irkoy subhanahu wa ta'ala ma iri gaakasinay gomney goyey ga. Irkoy subhanahu wa ta'ala ma iri batu kuuwa meeray goyey. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اقض حوائجنا وحوائج المسلمين. اللهم اقض حوائجنا وحوائج المسلمين. اللهم لا تدع لنا في مكاننا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها لنا ويسرتها يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Alaykum salam. Insha Allah. Mate yaŋ?